Original nangan olode L Brahman Chakma. Mo nangan olode Sadon Kumar. Mo nangan olode Mirinal Khan. More Amrito Lal. Government development ai. Patturu turu bekkunore. Ecche je video bo gora or, se video bo olode Somsilui adamor hiyongor short documentary video. Aja gorong tomar ei video bo bekkunottun gom lage. Original nangan olode L Brahma Chakma. Oh, oh. Ei hiyonganot hi daitto agoj tui? Hiyong committee-r chairman. Chairman agocche. Oi. Accha, ei hiyonganor ei je development obelai hi hi step nejor ba neje pariba? Ikkunu olode step nejana bepare bikku abaj. Bikku abaj. Sen arambo gocche, post-un huppe. Oh. Te ikku ekkan bare jeye pojjegi, te iye ham. Nangan olode Sadon Kumar. Oh. Te hono hiyonganot hi daitto agon nahi? Mui hiyonganot hiyong construction cashier agonge. Bikku abachanot ebong hiyonganot hudukkun tenga tomar horja olo tulona belai? Ama mondiran tulle jabotiyo lakkonde 28 lakh 30 hajar moto lakkon. Te bikku abachanot estimate-to hodok loyo? Bikku abachano estimate-to do jat guri no guri. Apatoto arambo gocche tin tala foundation, hudukko lagibe ejo ene dole iye hobor no pei. Iyen olode Somsilui Somomoitri Buddho Viharor main desna hall. Sade dekke dol dege. Ole Mirinal Kanti. Mirinal Kanti. Management-ot hi daitto agon? Mui Haraga cashier. Haraga cashier. Accha, tumi ei je Haraga cashier ok, hiyong committee cashier ok, hendokke gurinei tumi hiyongan management goro, fund position hedokke gurinei tumi arise goro public donation-ottun? Ami actually iye guridi olode ami 333 poribar agi adamot. Te amar je ration card age, ration card-ottun prottek maje 1 kg sol tenga 50 ami donate guri mondirot. Te siyottun ami mondiran sali. Oh, sedokke guridi. Asole do thik age do, sinikke judi se dhoronor gurinei judi management guri palle. Amrito Lal Chakma. Amrito Lal Chakma. Prai 5-6 bojor ase ami hiyong tara ijebe agong. Bhante bore dine hoi pola ba saptahe hoi pola hiyongor look after goret? Maje moddhe daily dibar ejong, hoto somoy ekbar, di din, ekdin pore dega gorong. Ei goran olode Somsilui Somomoitri Buddho Viharor main dining hall. Toma hiyongano proti onek contribute age. Se moddedi toma hiyonganor je nahi area age, se hiyongo area bo government allotment pass age na nei? Siyen government allotment pass noi, iye. Guribatte do hub chesta guri noi. Gelle barot ekbar mabi annonge, bek ikkunu iye ready guri age. Aro gun ikko transfer ole aro ikko nuo iye gore gi. Nuo policy ta doge te purono dokke hoyto hoyekkani bodola jai. Ar rule-ani. Te nolai egile poiledi paj bane no pariber hoda elo. Te senotte olori age helle tale hoda honei paj bane paribo hoye aro. Te nolai aro judi ele goi se allotment paj banebatte chesta gocche. Allotment mane ami indi jedokkani ei je Christian ho, Buddhist ho, Hindu ho, Muslim ho, Mizoramot olode land list banande. Oh. Ei se land list-o onusare tara pachchani issue guri don. Oh. Agedi do PS ba LSC elo. Ekko sedokke noi, ekko land list banei don. Oh, land list-ot lejonde. Oh. Nange dagonde olode Monoranjan. Monoranjan. Te toma hiyongo nangan hi nang? Ama hiyongo nangan olode se Sammamoitri Buddho Vihar Somsilui, LADC, Mizoram. Te toma hiyongan homole estabito oye, sen jat guri tor jana suno age nahi, na haro lugeye age? Te ama mondir hiyongan motamuti to tarikko do, mane exact tarikko do di no paribong. Haron hittey ami se dur hobor no pei. Hittey hobor no pei hole jokke nahi Mizoram Regional Council elo, sei Mizoram Regional Councilot ama attebu Anando Harbari gurinei nange, se Anando, te Anando Chakma gurinei, te iye Regional Councilot MRC member elo 1952 Ingrejit. Te je MRC member onar poredi, 52 Ingrejit MRC member onar poredi, 1956 Ingrejit mondir sthapito oye gurinei, te mane amare hoi jeye. Te ikkunu, iye, tomar date-to hi do? Hiyongo date-to hi do? Hiyongo date-to ikkunu mane onumanik gurinei donde olode signboard-ot 1959 Ingreji guri don. Din tarik do nei? Din tarik nei. Bana 1959 Ingreji. Sedokke gurinei don. Din tarik iyeni thana usit elo. Te haron hittey din tarik no thaide, haronan olode seddur manuchun, ajkal jugo manuchun loi ar sekke jugo manuchun onek bebodan elo. Lega pora diyo sekke hono unnoti no elo. Ikkunu hiyongot hi dai daitto agoj nahi tui? Te mui agedi hiyongot 2003 salottun dhurinei 2021 sal porjonto elunge olode mondir committee-r chairman elung. Te 21 salor poredi mui ha hiju ekka obosor lolung. Te haje buro yo oi jeyong, te lega pora yo ekka mui hom parong. Se karone mondir committee chairman-an, te aro bodibo nuo gurinei form gurinei, aro dojora manjore, hi hoi, chairman ami nijukto gora oye. Accha. Karon hittey, ecche Mizoram Bhikkhu Songho yo hono settoman hono ago Mizoram Bhikkhu Songho loi ikku Mizoram Bhikkhu Songho onek tofat. Ikku Mizoram Bhikkhu Songho yo hi hoi tara lega pora sikkito. Je hono ekkan hagoj judi ei mondiro nange ejede oi, haje mor manuj toga porer. Se karonottun mui ekka lega pora mari pariye manjore, mane nijukto gurinei mui hiju obosor lonei loi tarare mane se daittogan. Apatoto hi daitto agoj siyongot? Ikkunu apatoto daitto agonge olode, ei mondir hiyong committee-r advisor agonge ai. Oh, bari huji olung. Hiyongor advisor thenar poro to gyanan hiyongor proti, somajor proti halogunot lagibo, iyen birat muiyo proud feel gorongor. Accha. Asa gorong tuiyo hiyonganor proti edok bojor song je tui mane neyalsi ojiren gurinei ham guri jor, bhikkhu sromon seba guri jor, aro dhormo kormor proti edokke gurinei aro hamot lage jebatte chesta guris.